La sirena de Fiji incluso se ha convertido en un símbolo en ciertas subculturas y movimientos contraculturales. Desde diseños de tatuajes hasta declaraciones de moda, su imagen ha encontrado un lugar entre quienes abrazan lo poco convencional y se deleitan con lo extraño. La sirena de Fiji, con su encanto y misterio, se ha convertido en una representación visual de la individualidad y la inconformidad. El fenómeno de la sirena de Fiji y los museos de fenómenos también plantean preguntas sobre nuestra fascinación social más amplia por lo extraño y sensacional. ¿Por qué nosotros, como humanos, tenemos una curiosidad y un deseo tan innatos de explorar lo desconocido?